Jesu Christa chungchang thu ahilouleh Jesu Christa kamcheng umdan ijakai jouse hi eihon hoilai a ihol diu jong ahipon, Bible a kona imu diu, ihol diu, Bible a kona ivetdoh diu ahi. Ahile tuni khoa hi mi tamtah Bible a kimu dungjuiya Jesu Christa kamcheng ho, athusei ho, anatoh ho isei ahile janom lou tamtah umtah ahi, ipi ti hitam. Pharisees hon masang laiya, Pharisees ho danthusun hon masang laiya chu Jesu Christa akisan louva ahijeh chun athusei ana tahsan pouve. Hijeh chun oimo thei hitalou chu ipi jeh ham itile tua eiho adeh a hou lamkai ho ahilouleh eiho lamkai masa hon Jesu Christa kisan jou nunga jong athusei tahsan theilou le athusei Jesu Christa kamcheng ho iseidoh ahile ana kol chu thingkhotong a kinot ding banga na ngainom talou jeng chu iti hitam ti hi kei kalungdonna, kalungkhamna khat jong ahi. Ahile Jesu Christa chungchang thu mong hi Bible a kona vetna, Bible a kona chu ikihil uva, ikipho uva, ikiseipeh diu ahin, ahinlah vangset umtah in hijeh Jesu Christa, eiho Christian ihina pau hi Bible a kona hi kilahdoh hileu hen lamjang ding ahin, Rome te in Israel a kona ahinlah, Judah a kona ahinlah phei a aman masala ti ding ham na, amaho chondan khandan ahilouleh ipi ipi ham chu ahin lhah be a, ahin lhadoh pa khu, hiche pa khu ina kilah khah jeh uvin tuin veleu chun Bible a umlou tamtah na ithupi sah ho, Bible a umlou tamtah ikhohsah ho, jat chom chom ibol ho hi Rome te masala ahi. Hiche hi asuhmangna ding ahilouleh ahetkhen theina ding, ageldoh theina dinga chun lamdang aumpoi, Bible mama hi bouve. Adeh in tahsan thah nahile Gospel, four Gospel ho, Matthew, Mark, Luke, John khu masapen in kivet leu hen, masapen a hiche chu thilpha hiding ahi. Tilou chun o, tuni hin kin jong Bible a four Gospel a thu kisei ho hi ahibang tah in hin sei leng, pengthah kisa, akipengthah sah hile chun kathusei khu akeh khat napom ding, akeh khat khu nadeilou ding. Ahile pengthah lou lai nahi kit na ahile, injou a akipengthah sah kati hon adei lai lai khu nangin nadeimo ding, amahon adeimo lai lai khu nang nadei kit ding. Ahin, Bible toh dungjui chetna umdan chu, Pathen chu, Jesu Christa chu nahuhhingpu le nalengpa dinga nakisan ahi ahile vang, Bible kahin simdoh a, Jesu Christa kamcheng ho chu kahin seidoh teng ahile, hettheina, ti chu hetdoh theina lungthim vang nei ding ahi. Chuteng le pengthah hihen lang pengthah lou hijongle, Jesu Christa khohsah le ngaikhoh ho dinga vang chu Bible a thu kisei nilkalna ding aumpon. Chuteng le Bible simdan hethem jep lou ho chun Bible ama le ama akikal e ti jong i um uvin, akikalna imacha aumpoi ti jong chu iseidoh be kit u ahin. Phat phat le Bible a hou lamkai masa ho ahin, tu le tua ihou lamkai ho ahin, Bible chang akileh lam, ahilou lam lam a ahil ho, Bible doctrine sang tah tah, theologian sang tah tah kahi ti hon, akileh lam a, akileh lam lam a sei ho, aban ban a kahin sei jom jom ding ahi. Hichun Bible them kathem e ti ho jong, nuisatna ahipon, na Bible nakivet uvin lang, hou lamkai hon jong Bible dungjui nave uvin lang, chuteng le keiin kahin sei ji ding ahin, hiche pen chu Bible toh ichan geiya kikheh am, ichan geiya kikal am ti jong chu ina vet vet uva, ina khol khol ding uvin, ibonchauvin tunia hiche video kahin sem ve ho jouse kahin temna ahi e. Chun, ahin kei vang chun 100% in kahe ti vang ahipoi, ahinlah ijui khel lou tamtah aum ho, Rome a kona ikilah son jeh uva, chuteng le ilamkai lui hovin, hou lamkai lui ma, ti chu hou lamkai masa ho loi in, ajat chom chom a ana hei le le ho, thil chom chom a sum deichatna kihei loi aumin, le power deichatna kihei loi a kisei aumin, ho jouse chu aban ban a, akhoh lai lai kahin sei ding ahi. Kani lei bol a, kani lei lhou a, ahilou le ipi ham khat na ingaito jong chu na um uvin, akhohna asetna um deh poi. Chuteng le, Bible thep jeh a Pathen thu het tina jong chu aum tho nai, hijongle, jong chu, Pathen thu kiti hi hetchet nom a le Bible sim taphot in lang, na Bible sim ding kon teng le phaten Pathen koma hettheina neina ding taona kiman le chun, kei seiman a hilou ding, Bible theng ho seiman a hilou ding, lhagao kahi, lhagao theng kahi, lhagao puihui kahi ti ho seiman a hilou ding, nangma tah in jong natao a lunglutna nanei a Pathen hetna le chihna napeh ding ahi ti chu achaina a seidoh nom u hintin, seikhel um a le Pathen in eingaidam intin, seikhah um a le bonchauva ding lungthim sunga phatthei boh peh tauhen.